wabarakatuh. Kali ini di sore hari kami kembali untuk mencoba memikat burung kecil yang jadi sasaran burung cipoh dan alang-alang ciblek sawah. Ini persiapannya guys, pulutnya sudah dipasang. Oke guys, ini sudah mau diletakkan di bawah pohon. Semoga dapat cipohnya. Oke guys, karena burungnya tidak ada di sini, kita pindah tempat dulu. Konten Pak. Kita ganti masteran dulu. Kipasannya nggak mau turun, nggak ada respon sama sekali. Kita coba kelau. Ada satu. Ya. Lumut. Enggak lumut. Gua ngetir sih kah? Kita icak. Lumut. Sini. Tiga. Ya. Lumutnya kita rilis. No good.
Bilang siapa sih bang? Bongkaran sama kemade. Masukkan dulu. Ini sebenarnya. Ganti terujukan ribut. Dapat sogon trotol. Udah hutan lagi mas. Dapat apa bang? Trotol, sogon, muda hutan. Satu. Cukup sekian karena waktu udah malam bang. Kita tunda besok pagi lagi. Muda hutan. Coba dekatkan ke kamera bang. Muda hutan semua. Trotol. Satu trotol. Ini yang jantan. Ini yang betina. Oke, cukup sekian untuk sore hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.